Miwa hpung sha ji nban yawng hte rau, dai ni kanu nhtoi masat laban ten ahkying hta e, Karai Kasang a mungga hpe ndai KBC mu na online TV lamang kaw nna, garan kachyan lu na ahkaw ahkang hpe lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai law. Ya ndai hkying ten ladaw gaw, anhte yawng hkra coronavirus ngu ai ana zinli a majaw, myi ru shoi chyum, myi hkyi lit li ai, hkrit tsang ai ahkying aten ladaw mung rai nga ai. Dai hta sha n-ga na, nawku jawng ni hta mung anhte hpung masha shada da n lu hkrum tsup ai, kanawn mazum nawku daw jau na aten ni hpe anhte ni n lu la mat ai, ya nhtoi shata mi jan rai sai re. Rai timung, Karai Kasang gaw anhte hpe galoi mung tsawra nga ai, galoi mung makawp maga nga ai, ndai zawn re ai ana zinli kata kaw na rai timung, Karai Kasang a chyeju lam ni gaw hkying ten shagu hta anhte hte rau rai nga ai hpe anhte kamsham nga ga, ngu na shawng tsun mayu hku re. Ndai ana zinli ni hpe anhte ni dai ni jahkring mi malap da nna, anhte hpe shangai tawn da ai, anhte a shangai chyinghkai kanu ni a chyeju lam ni hpe kabu gara jawm myit jawm shakawn let, Karai Kasang a man de anhte rau sha sit shang ga, ngu na ga saw mayu ai law. Dai ni na kanu nhtoi masat laban mungga hpe e, shakawn shagrau ging ai kanu ngu ai ga baw hte e garan kachyan mayu hku re. Mungkan ntsa hta e shangai chyinghkai ai kanu ni nga ai zawn, n shangai timung, kanu lit hpe gun hpai nga ai kanu ni law law nga nga ai. Dai ni na kanu nhtoi hta shangai chyinghkai kanu ni hte rau, sharin achyin ai kanu ni, bau maka lanu lahku ai kanu ni, wenyi makam ginlen ya ai kanu ni hpe e, grai chyeju dum let, hkungga shagrau sha-a dat ai hku re. Tsawra ai nu wa ni, anhte yawng hkra gaw kanu lu ai ni hkrai rai nga ga ai. Nu ngu ai shingteng amying gaw, mungkan ntsa hta shaga yang pyaw dik ai mying re zawn, anhte kanu ni nan mung madat yang grai na pyaw ai mying rai nga ai law. Hkrit kajawng ai aten ni hta rai timung, myit kaji karen ai aten ni, machyi makaw hkrum hkra ai aten ni, ru yak tsin-yam hkrum ai, kaning re aten ni hta rai timung, anhte nu ngu shaga chye ga ai. Dai zawn shaga let anhte ni myit n-gun ningnan bai lu la, myit atsam ningnan hpe bai lu la ai, myit shim lum lam, ngwipyaw lam ni hpe anhte bai lu la, ndai hkam sha lam hpe nang ngai anhte yawng hkra chye nga ga ai. Dai hta sha n-ga na ya, dai ni anhte rau sha kanu ni a lam hpe anhte jawm myit yu re shaloi, kanu ni yawng hkra gaw dinghku kata hta, shinggyim uhpawng hta Karai Kasang a mungga ni hpe ginlen ya nga ai, kanu ni a sak hkrung lam gaw Karai mungga hpe jaw nga ai hpe anhte ni myit dum nga ga. Nambat langai hku na, kanu ni gaw Karai Kasang a tsawra myit hpe madun dan nga ai. Karai Kasang shinggyim masha ni hpe gade daram tsawra ai ngu ai lam hpe hpaw madun dan na matu, Chyum laika kaw Karai Kasang gaw kanu ni a tsawra myit hte shabung da ai hpe mu lu hku re. Esaia laika daw kaba 49 daw kaji 15 hta, numsha gaw tinang shangai ai kasha hpe matsan n dum ai hte chyu chyu ai ma hpe malap kau lu na rai ni? Kaja wa malap kau timung, ngai nang hpe malap kau na n rai, nga na tsun da ai. Dai majaw Karai Kasang gaw anhte hpe galoi mung n malap ai lam hpe chye na lu na matu, anhte shangai chyinghkai tawn da ai kashu kasha ni hpe kanu ni galoi n malap ai tsawra myit hte shabung da nga ai, dai hte e madun dan nga, tsun dan nga ai. Dai hta sha n-ga na, kanu gaw kasha hpe shangwi shapyaw ya ai hte maren, ngai nanhte hpe shangwi shapyaw na, nanhte gaw Yerusalem hta ngwipyaw ai hkrum na myit dai, nga na, Esaia laika daw kaba 66 daw kaji 13 hta mung dai hku tsun da lam nga re. Dai majaw Karai Kasang a tsawra myit gaw anhte a ru tsang ai lam, anhte a hkyi ba ai lam, anhte a machyi ai lam, anhte yawn madai ai lam mahkra hpe Karai Kasang chye ya nga ai. Shi anhte hpe shangwi shapyaw ya nga ai. Dai ni anhte myit hkyi lit li nga ai aten ni hta rai timung, Karai Kasang gaw anhte hte rau sha rai nga ai, ngu hpe anhte kam shut shara n nga ai, ndai mungga ni gaw anhte hpe n-gun jaw nga hku re. Dai re majaw, dai ni dinghku kata hta kanu ni gaw anhte kashu kasha ni hpe tsawra myit jaw ai, kashu kasha ni a ra ai lam ni hpe galoi mung myit dum ya nga ai, chye ya nga ai, jahpring ya nga ai, ndai lam ni mahkra gaw Karai Kasang a mungga hpe anhte hpe ginlen ya taw nga ai. Karai Kasang anhte hpe gade ram tsawra ai ngu hpe hkam sha lu na matu, kanu ni a tsawra myit hpe e anhte garan kachyan ya hku na, anhte ni hkam sha lu nga ai ngu hpe e mu lu hku re. Dai re majaw, kanu ni a tsawra myit ngu ai, hpa lam a majaw ngu ai lam n nga ai. Hpa lam a majaw hku n re sha, myit masin kraw lawang mahkra hte tsawra myit hpe jaw let, Karai Kasang hpang de woi shadu ya nga ai kanu ni gaw shakawn ging ai kanu ni rai nga ai law. Lahkawng ngu na hta, Madu Yesu Hkristu a mara dat hkam sharang ai kasi hpe madun ya nga ai re. Hpilipi laika, daw kaba 2, daw kaji 5 kaw na 8 hta e, Yesu Hkristu hta rawng ai myit masin anhte hta mung rawng nga na matu tsun ai. Hpa majaw nga yang, Hkristu gaw hkam sharang ai, Hkristu hta shingjawng kashun ai lam n nga ai, Hkristu gaw shagrit shanyem ai, ndai lam ni mahkra hpe e, ndai chyum mungga gaw tsun da. Dai hte maren, ndai Hpilipi laika, daw kaba 2 daw kaji 9 kaw e, hpa baw bai tsun a ta nga yang, dai re majaw sumsing lamu lahta tang na, dinghta tsang na hte katsan ga na lahput yawng mayawng hte gaw Yesu a mying nsang hpe hput di nna, Yesu Hkristu gaw Madu rai nga ai, nga nna shinglet yawng mayawng hte gaw Kawa Karai Kasang a hpung shingkang a matu mara kajai gumhkawng nga mu ga. Karai Kasang gaw shi hpe shagrau nna, amying shingteng yawng mayawng hta grau ai amying nsang jaw da wu ai rai nga ai, nga na tsun da ai. Dai majaw, dinghku kata hta kanu ni law malawng hkam sharang ra lam law law nga ai. Kanu ni gaw daw jau ra nga ai. Kanu ni gaw shagrit shanyem ra ai lam ni law law nga ai hpe e, anhte a ndai dinghku sak hkrung lam ni hta anhte mu lu ai. Hkam sharang madat mara ai lam gaw, atsam n rawng ai majaw, asum jaw kau ai lam n rai nga ai hpe, dai ni anhte dum nga ga, tsawra ai myit hte kabu gara galaw nga ai lam she rai nga ai. Kanu ni a tinggyeng akyu n tam ai, manawn masham myit n rawng ai, galoi mung mara dat let tsawra hkap la ai lam, hkam sharang shakut shaja ai lam, shagrit shanyem let daw jau nga ai lam gaw, Madu Yesu Hkristu a madat mara hkam sharang ai lam ni hpe grau chye na wa hkra, anhte hpe madun ya nga lam ni re. Dai lam ni yawng mayawng a akyu ara gaw, dinghku masha yawng a myit masin hpe up madu da lu ai, ngu ai lam rai nga ai. Masum ngu na hta, kanu ni a makam masham hte dinghku hte amyu hpe hkye shalawt woi nga ai. Kanu ni gaw makam ningli kaja hpe jaw nga ai lam hpe anhte mu mada lu nga ai. Hebre laika daw kaba 11 daw kaji 1 hta makam masham ngu ai gaw, myit mada ai arai ni a lam, myit mu myit hkut nga ai hte, garai n mu yu ai arai ni a lam tau chye tawn lu ai re, nga na tsun da nga ai. Dai re majaw, makam masham gaw shabyin lu ai atsam nga ai. Makam masham gaw anhte hpe n-gun atsam jaw ya ai, anhte hpe shadu ya, byin mayu ai lam hpe shabyin shadik shatup na matu, makam masham gaw n-gun atsam jaw nga ai lam hpe, Chyum laika hta kanu ni law law a lam hpe mu lu ai. Dai kaw na anhte kau mi hpe anhte loi mi yu ga nga yang, shawa num Rahab gaw kamsham ai myit hte kinyu yan hpe makoi la ai a marang e, shi a nta dinghku ting hten byak mat na kaw na shalawt la lu sai re. Dai hta grau nna, shi a hpang na labau gaw, Madu Yesu Hkristu a amyu lakung hta de shachyaw ai hkrum ai, ngu ai, ndai chyeju hkrun lam hta shi a amyu matu mara hpe bai woi wa ai, ngu lam hpe anhte Chyum laika hta mu lu ai. Dai hte maren, kamsham ai myit masin hte Hana gaw Karai Kasang kaw akyu hpyi ai hte hkam la lu ai kasha hpe Karai Kasang a lata hta ap da ai a marang e, woi awn ningshawng na ningbaw kanoi n lu mat sai amyu ni hpe Karai Kasang hpang de woi wa na ningbaw ningla hpe bai lu la shangun ai lam hpe, 1 Samuela daw kaba 1 daw kaji 27, 28 hta e anhte ni mu lu na re. Bai matut nna, Mahte laika daw kaba 15 daw kaji 22 hte 28 lapran gaw, kanu, Hkanan num, kanu num a makam masham hte e, shi kasha hpe nat a gyit hkang sharen da ai kaw nna, zingri hkrum ai kaw nna, shalawt la lu ai, shamai shatsai la lu ai, ngu hpe mung anhte mu lu nga ga ai. Dai re majaw, dai ni, anhte kanu ni a makam masham hte tsawm htap ai dinghku amyu ru sai labau hpe bai gaw gap lu ai. Karai Kasang a amyu tai lu na ahkaw ahkang ni anhte lu la ai. Karai Kasang a hkye la ai, lanu lahku la hkrum ai amyu ni tai wa lu na matu, kanu ni a makam masham gaw anhte hpe woi wa nga ai. Dai re majaw, kanu ni a makam ningli hta e anhte ni kasi la, n-gun la, chyeju shakawn lu nga ai lam rai nga ai law. Nambat mali hku na, kanu ni hpe hkungga tsawra nga ga, ngu na tsun mayu ai. Kanu kawa hpe hkungga na lam hpe e, Karai Kasang a mungga hta matsun da sai re. Pru mat wa ai laika, daw kaba 20 daw kaji 12 hte Ehpesu daw kaba 6 daw kaji 1, 2 gaw, nnu yan nwa hpe hkungga la ra di na, kanu kawa hpe madat mara nga na matu ndai Chyum laika ni anhte hpe tsun nga ai. Dai hte maren Ga Shagawp laika daw kaba 23 daw kaji 22 hta, asak kaba sai nnu hpe n sawn n sang hkum di e, nga nna tsun ai. Karai Kasang kaw na chyeju woi ginlen ya nga ai kanu ni hpe anhte chyeju dum let hkungga la ra daw jau nga na matu, dai ni anhte myit dum n-gun la ra nga ai. Gara hku anhte kanu ni hpe chyeju dum na ta? Gara hku hkungga la ra na re ta? Tsawra myit madun let kabu shangun ai hku nna mung, dai ni anhte a kanu ni a tsun ai ga ni hpe madat mara let, shanhte hpe e lanu lahku ai, tsawra ai, ndai lam ni hku na anhte a kanu ni hpe anhte hkungga shagrau sha-a ging nga ai, chyeju dum ai nga ai law. Dai hte maren, dai ni kanu ni myit dum ra ai lam ni hpe mung tsun mayu hku re. Dai ni anhte kanu ni gaw law la ai dinghku a lit ni hpe gun hpai nga ai ni rai nga ai. Dai zawn re gun hpai let, wenyi makam lam ni anhte tat sum kau n mai nga ai. Ndai wenyi makam lam tat sum kau yang, anhte a dinghku ni hpe dingnye shabyin kau chye nga ai hpe mung anhte myit dum nga ga. Chyum laika kaw e, dingnye shabyin ai kanu ni law law a lam hpe ma anhte mu lu ai. Dai hta grau nna, Chyum laika hta hkrit hpa dingnye woi shabyin ai, Yezebela, Ataliya, Herodiya zawn re ai kanu ni a lam hpe mung anhte dum nga ga. Ndai kanu ni gaw dinghku ting hpe dagam dala dingnye woi shabyin nga hpe e anhte mu lu nga hku re. Dai re majaw, dai ni kanu nhtoi hta e shakawn shagrau ging ai kanu ni gaw Karai Kasang a mungga nhtoi hpe jaw ya ai kanu ni rai nga ai. Shakawn shagrau ging ai kanu ni gaw tsawra myit hte dinghku hpe atsawm sha lanu lahku ai kanu ni rai nga ai. Anhte kashu kasha ni gaw shakawn shagrau let kanu ni hpe hkungga la ra let, Karai Kasang kaw na chyeju ni hpe woi ginlen hkam la lu nga ga ai. Hpang jahtum hku na, Chyum laika, Ga Shagawp daw kaba 31 daw kaji 28 kaw nna 31 hpe e hti na re. Shi a kasha ni rawt nna nang a lu ndai nga ma ai. Shi a madu wa mung amyu shayi sha law law wa kaja ma ai, rai timung, nang gaw shanhte yawng hta grau ndai, nga nna shi hpe shakawn wu ai. Hkum shingyan tsawm ai gaw hkalem ai lam rai nga ai, hpraw tsawm ai gaw kaman lila rai nga ai. Yehowa hpe hkrit hkungga ai num chyawm gaw shakawn ging ai num rai nga ai. Shi lata a shabyin ai akyu hpe, akyu shi hpe jaw u, shi galaw ai amu mare chyinghka hta shi hpe shakawn u ga. Kanu ni yawng gaw shakut shaja ai ni hkrai rai nga, tinang a kashu kasha, dinghku masha ni a matu ap nawng daw jau nga ai ni hkrai rai nga ai. Ndai Ga Shagawp laika hta shakawn shagrau ging ai kanu langai a atsam ningja, marai shingni, tsawra myit hte tsawm htap ai wenyi myit masin ni hpe mu lu ai zawn, dai kanu hkam la ai shakawn shagrau ai lam ni hpe mung mu lu ai. Kanu ni a shakut shaja ap nawng daw jau ai lam mahkra hpe anhte mung hkungga manu shadan let shagrau sha-a nga ga. Dai hta grau nna, Yehowa hpe hkrit hkungga ai num gaw shakawn ging ai num rai nga ai, ngu hpe mung anhte galoi mung myit dum nga ga, ngu na, dai ni ndai mungga hte n-gun atsam jaw dat nngai law. Grai chyeju kaba sai. Ya yang ma myit sumru, nye nu hpe shi htum ya ngai myit du. Nu akyu hpyi nsen hpe bai myit dum ai ten, o gade sha nye myit pyaw lu sai hka. Nu akyu hpyi nsen bai na taw gaw, n jam hkra ai shi, nsen bai na lu taw, o gade wa, ngai myit pyaw na rai hka. Nu akyu hpyi nsen bai na taw gaw, Yesu hta man ai na, nu ngai hpe akyu hpyi yang, Karai mungga hte maren ngai hkawm sa. Shi tsawra myit hpe gaw, sumsing mungdan ngai tam, dai shara du nye nu hte bai hkrum lu. Nu akyu hpyi nsen bai na taw gaw, n jam hkra ai shi, nsen bai na lu taw, o gade wa, ngai myit pyaw na rai hka. Nu akyu hpyi nsen bai na taw gaw, nye nu matsan mayan hkam shara ngai mi ma, shalan shabran n-gun ningnan ban ya. Htani htana hkawhkam hpe shi shakawn ai lam, lamu kasa ni pyi gaw madat pyaw. Nu akyu hpyi nsen bai na taw gaw, n jam hkra ai shi, nsen bai na lu taw, o gade wa, ngai myit pyaw na rai hka. Nu akyu hpyi nsen bai na taw gaw. Anhte yawng akyu hpyi ga. Sumsing tingnyang ntsa e tung nga nna, anhte shinggyim masha ni hpe nachying tsawra nga ai, anhte Wa Karai Kasang e, dai ni chyoi pra laban nhtoi hta e, Madu Karai Kasang a mying ningsang hpe gang rai nna, Madu kaw akyu hpyi sit shang na ahkaw ahkang lu la majaw, nachying kabu chyeju dum ga ai. Madu Karai Kasang a amying ningsang htani htana agring agrau nga u ga law. Wa Karai Kasang e, dai ni nang Wa kashu kasha ni mungkan hta kap bra nna, COVID-19 a majaw, nawku Htingnu kaw rau sha hpawng de let, Madu Karai Kasang hpe nawku daw jau lam n lu galaw ga ai rai timung, tinang a nta, tinang nga ai shara kaw, Karai Kasang hpe rau sha nawku daw jau lu na, Madu a chyeju lam hta e anhte hkawm sa nga lu ga ai majaw, chyeju dum ai law. Wa Karai Kasang e, Madu a amying ningsang hta gang nna akyu ra hpyi mayu nga ga ai. Ya ndai May shata 10 ya shani gaw, mungkan ting hta nga ai kanu ni hpe shagrau ai, sha-a ai, kanu nhtoi masat laban mung rai nga ga ai law, Wa Karai Kasang e, dai rai majaw, kanu ni yawng a ntsa hta Madu Karai Kasang shaman ya rit. Ngwipyaw chyeju Wa Karai Kasang jaw ya rit. Kabu gara chyeju mung Madu Karai Kasang shaman ya rit. Kaja nan, kaning hku kanu, kaning hku a kashu kasha ningrung ningtau, mahkra mahkra hpe tsawra ai, jinghku jingyu hpe tsawra ai, buga hpung masha ni hpe e tsawra ai, dinghku kanu yawng tai lu let, kaja nan amyu hpe gun ai, mungdan hpe gun ai, nawku hpung hpe gun lu ai, kaw ninghku kanu ni tai u ga, Madu Karai Kasang shaman ya rit, yawng ni hkam ja u ga law, ngwi pyaw u ga law, Madu Karai Kasang a man hta anhte kyu hpyi nga ga ai. Wa Karai Kasang e, matut na akyu ra hpyi mayu nga ga ai. Ya ning re, anhte hta e kap bra ana kaba rai nga ai, COVID-19 ana kaba a majaw, tinang a nta kaw e nga rai nna, ning re aten ladaw ni hta e, anhte ni langai hte langai hkrum na yak ai, shiga ginglen hkap hkat na yak ai ahkying aten ladaw hta e, anhte kahpu kanau ni, kamsham ai hpunau ni, machyi makaw hkrum nga ni, nga nga na re law. Wa Karai Kasang e, tinang yup dawng yup ra kaw e machyi makaw hkrum nga ni hpe myit dum ai, hkam ja wa lu na chyeju Wa Karai Kasang jaw ya nga rit. Tsi rung tsi kau hkan e tsi tsi hkam la nga ni hpe mung myit dum ai, madu mada mara nna lawan hkam ja wa lu na chyeju jaw ya rit. Dai hta sha n-ga mungkan ting hta e ya aten hta, COVID-19 ana kap rai na tsi tsi hkam la nga ni hpe myit dum ga ai, lawan mai tsai wa lu u ga, Madu shaman ya rit. Dai hta sha n-ga, ning re ana kap nga ai machyi masha ni hpe e, yu kawn lajang nga ai sara wun ni, sara ma ni, mahkra hpe mung Madu Karai Kasang mada mara ya nga rit. Ning re hta e magam gun nga ai ni, kaga hku na ap nawng daw jau nga ai ni yawng hpe mung anhte myit dum nga ga ai law, Wa Karai Kasang e, ndai ana gaw anhte shara kaw n du lu u ga, Madu Karai Kasang makawp maga ya nga rit law, anhte mungkan kaw na ndai ana tsai mat wa u ga, Madu shaman ya rit, makawp maga ya nga rit. Dai hta sha n-ga ya, ndai ana dang lu na matu, tsi hpe mung sara wun kaba ni tam sawk taw nga ahkying aten rai nga ai, gin taw nga ahkying aten rai nga ai, lawan gin lu nna makawp lu u ga, maga lu u ga, Madu Karai Kasang shaman ya rit, ngu nna kyu hpyi ga ai. Wa Karai Kasang e, ning re mayak hkrum hkra nga ahkying aten hta anhte KBC kata, KBC hpung masha mahkra ntsa hta rai timung, anhte Wunpawng myu sha ni yawng a ntsa hta rai timung, Karai Kasang matsan dum lama chyeju hte makawp maga ya nga rit. Sumtsan de n mai sai, magam bungli galaw na yak ai ahkying aten, wuhpung wuhpawng hpawng de let n mai nga ahkying aten re majaw, nkau mi tinang dum nta kaw e nga rai na, ana n kap hkra naw makawp maga nga ahkying aten re aten hta e, Wa Karai Kasang e, lusha yak wa ni mung nga na re, kyin tut hkrum ai ni, ja gumhpraw kadawn ai ni mung nga na re law, shanhte ntsa hta mung, Madu Karai Kasang e, mada mara nna makawp maga yang, lu lu lusha lu na chyeju Wa Karai Kasang shaman ya rit, ngu nna kyu hpyi ga ai. Wa Karai Kasang e, dai hta sha n-ga, KBC shangwang kata kaw nga nga ai, Madu a mugun ni, bum karing karang kaw mugun nga ai ni, shara shagu kaw mugun nga ai ni, ginwang kaw mugun ai ni, KBC kaw mugun nga ai ni, buga hpung shara shagu kaw mugun nga ai ni, hpung up ni, hpung sara ni, hpung tau ni yawng ni a ntsa hta mung, Madu Karai Kasang kaw na mada mara, bawsin makawp maga, chyeju hte hpung masha ni hpe atsawm sha lakawn lu na, woi lu na, chyeju mung jaw ya nga rit. KBC shangwang kata kaw nga nga ai hpung masha ni yawng a ntsa hta rai timung, Karai Kasang a mada mara, bawsin makawp maga, chyeju, Wa Karai Kasang shaman ya rit law, ngu na kyu hpyi ga ai. Anhte Myen mungdan a matu mung akyu ra hpyi mayu nga ga ai, ya aten hta e, Myen mungdan kata amyu shada, gasat gala lam mung, law law byin hkrum hkra nga ai ahkying aten rai nga ai. Ning rai mayak lam ni a kata kaw e, hkrap ngu hkrap ngoi hkrum nga ai ni mung nga nga ga ai. Shanhte a ntsa hta mung, Karai Kasang e, matsan dum lama chyeju jaw ya rit. Anhte a Myen mungdan gaw, shada n ju n dawng ai kaw na shada tsawra ai hte e, mungdan hpe lawan rawt jat galu kaba wa hkra takking dun rai na, jawm gaw gap lu na, chyeju lam she Wa Karai Kasang jaw ya nga rit, ngu na ja ja akyu ra hpyi nga ga ai. Wa Karai Kasang e, dai ni chyoi pra laban nhtoi, kanu nhtoi masat laban rai nga ai a majaw, ya dai ni gaw anhte tsawra ai Sara ma kaba Lahpai Nang Dawm, KBC numhpaw awn hku na mung, Karai Kasang a mungga hte e, ning re n-gun jaw ai a majaw chyeju dum ai. Anhte na la sai yawng ni mung, mungga hte maren sha asak hkrung hkawm sa lu na, grau nna Karai Kasang ra tsawng shawng hku na asak hkrung hkawm sa lu na chyeju Wa Karai Kasang jaw ya rit. Mungga hpe htawn shalai ya ai Sara ma kaba ntsa hta, shi a kaw ninghku masha ni yawng a ntsa hta rai timung, Madu Karai Kasang matut na shaman ya rit, chyeju jaw ya rit. Wa Karai Kasang e, anhte matut na shawng lam asak hkrung hkawm sa ai mahkra hta rai timung, Karai Kasang a mada mara, bawsem makawp maga, chyeju kata kaw e sak hkrung hkawm sa lu na, Madu shaman ya rit, makawp maga ya rit, bawsem ya rit law, ngu na, anhte hpe ahkying aten shagu tsawra lam woi, bawsem makawp maga nga ai, dai hkye la hkrang la Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta akyu hpyi ga ai, sumsing lamu na anhte Wa Karai Kasang e. Amen. ငနုံးရဲယောင်တို့ ယပို့ထဲမော် ချွဲချူငေတာ ယင်ဆင်ယေရှုခရစ်သူတာ ကျေးဇူး ဖုံမန်းစော်တာ ကြက်ခင်ကံခင်ယော့ ယုံကင်းဝဲငေ ခိရှိဦးရှေ စုံလုကွင်ချုံပြေ ကျေးဇူး အချံချက်ခွေ အကညိမန်းစော်ရှိခွဲမော်တာကဲ မန်းစော်ရဲ နော့ကု ချုံငေငေ နဲ ယံဇိုယီတငိုင် ပင်ဒါအတံမော် အခေမော် အပြိုက်အတိုမော် တကြော်ကြော်ငေပကြအော်။ အာမင်။